¡Ay, esa agua está hiela! ¡Oh, oh! ¿Cómo está Jimmy? pana la agarraste, pues. Ese puerco es un animal. Oye, que esos cachitos son buenos. No, ese está grandote, loco. Sí, pues, tiene como 20 ya. Le voy a cambiar la técnica y dejar al bolito también. No, su bolito es bueno. Oye, sácalo, pues, que estoy inútil. Nos mandaron de esforzado de Puerto Rico. What kind of a fish is Oh. that? This is a flounder. No, it's a flounder. A flounder. Yeah, the summer flounder. What does that cost a pound? Oh, shit. It's really expensive. It's like Wow. $15 I'm telling here. you. Yeah. Is that what you fished him with? Is that what he was that? Está puro grandote, están cayendo, loco. Oh, y ve, sopló. ¿Sí o no? Mande. Oh. Quieto, chucha, quieto, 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 quieto. Quieto, animal. Oh. Vencerse. En segunda. A la segunda, digo. Ujú. Ajá. No, en el de abajo se pegó. Plástico blanco.
Ahí está. Mire, y esa cosita pegada en ese grandote, loco. ¿Sí o no? ¿Cuál es este? Están lindos los colorcitos. Mire, tiene manitos, mire. Mire, tiene manitos, ve. ¿Ah? Anguila no es. Es mi hijo de esos picudos, no sé qué. Ay. Oh, chique. Vete, vete. Se fue o le pisé. O sea, ya se fue, ya se fue. Vale. Estas son las pulgas, ¿qué dices? No, mijo. ¿No es este? No. ¿Esa qué otro? Ah. Este cabrón, y para dejarse liberar no está como tranquilo, man. Está mi amigo Willow y su captura. Ese está grande, loco. El Willow. Papá. Se sienten esos cabezones. Oh, mira. Diablo, y puro grande, loco. Puro grande firula ahí. Estamos una tarde de pesca con mi amigo el Willow. El punto de pesca no les puedo decir, pero puedo asegurarles que aquí hay muy buena pesca. Y solo por fuera que lo agarré también. También. No, Este percabalo por afuera, está agarrado.
Prieto, prieto. Agresivo. Ahora sí me suelto de ahí. Ese puerco, ¿cómo los agarra por fuera? Sí, todos los agarrados por fuera. Vamos a esperar para ayudar. Espera para salir aquí. Ahí está. ¿Viene algo? Más para el sartén. Ni lo sientes, ¿va? Cuidado un ratito y... Sí están bravos. Ahí están, pica y pica. Están para allá, viejo. ¿Cómo estamos? Buenas tardes. Ahí está Cuchi, mira. ¿Cómo están? Buenas tardes. ¿Cómo le va? ¿Ah? Oh. Pero está bonito ya, pero... Sí, Si la amarraste ya... pero ayúdame que esté enredado. Ayúdame que esté enredado. Chiquitas, mira, puerco, más bonitas, ve. Cuchi, ayúdame que esté enredado. No, ya también lo empezaste a sacar por afuera, tú también. Por afuera lo agarraste. Ay, ay, ay. Fíjate, todo lo que he agarrado fuera por lomos los he agarrado. Por afuera, y unos grandes, ¿no? Agarra, regreso. Yo he agarrado por... Pueco, ayúdame a desenredar esto. Saca el pescado primero, por... Están vivos, man. Ahora sí le dimos duro.